tus hlub. Hnub no peb tuaj noj tau me mas qab tiag yom. Qab tiag. Nej puas kaj siab thiab na lawm? Peb tsis kaj siab li, peb tej txiv haum. Hav nkoj dhau thiab peb yuav muab nrauj thiab. Peb yaum nej tuaj noj na, peb txiv hav nkoj dhau, nej noj ntxiv nej, peb tuaj noj no kom peb kaj siab. Nej tsis nug kuv ntej tso. Noj txiv, yus tseem muaj txiv los yus muaj yus txoj kev nyuaj siab. Yog kawg nej tsis mloog zoo. Ho thaum yus noj txiv tag na, los yus muaj yus txoj kev nyuaj siab thiab muaj ho. Cov nej ces kuv xav tias tsis tham nrauj txiv los li. Me hluas no, me nrauj los me tsis tau ib tug tham na. Nej sim nug nkawd seb, nej tsis tshua nrauj txiv, nej tsis tshua nrauj peb. Nkauj kiag, peb tham kiag, nrauj kiag, tsis tau. Tub mos mos ib muab qhia. Yog mas, nej mloog kuv hais, ib yam qhov no kuv tseem hluas tshaj nej na, kuv twb nrhiav tsis tau noj. Qhov no kuv tseem hluas, qhov no kuv tseem hluas tshaj nej, kuv twb nrhiav tsis tau noj, cov laus nej ces haj yam nrauj los los. Peb cov txiv hluas nkauj es peb yuav nrauj los ua yam nej ko thiaj kaj siab no. Koj nrauj tas koj ho tsis muaj txiv tham no koj yuav li peb no thiaj li. Me nej ces ib tug tsis txawv ib tug, ib tug tsis tshaj. Qhov no kuv tseem hluas tshaj nej, kuv twb nrhiav tsis tau noj. Nej tej nrauj mos mos ces peb nrauj los peb muab peb ntawd. Cov tsiaj ua siab ntev ua nej cov txiv xwb, qhov no kuv tseem hluas dua nej, kuv twb nrhiav tsis tau noj, cov nej nrauj los haj yam nrhiav tsis tau. Nej paub tias xab meem no na, cov hluas nkauj es nyuam qhuav loj tuaj na, es noj hmo cov txiv zoo zoo xwb na, es cov poj nrauj poj ntsuam thiab cov hluas nkauj laug tsawv na, ces nrhiav tsis tau noj li os, peb noj cov me nyuam ntxhais es nyuam qhuav loj 12 xyoos xwb na. Cov ntxhais xab meem no 12 13 xyoos xwb los noj tej tso qhov laus xwb ces yog peb tsis tau noj li os. Txhob nrauj na. Ces mus daiv mus me thiab. Tham kiag no yog. Hais na nkawd tsis yog hluas nkauj na, nkawd twb tsis muaj hluas nkauj ne. Mas peb txhob nrauj kom lawv muab tham peb yuav txiv los. Yog, yog, nej nrauj ces zoo li mas, nej kuj nrauj kiag. Kuv txhob ze nej, kuv tsis txhob ze nej cov txiv. Koj niam no na, txiv neej tsawg tsawg lawm, tej ntxhais hluas tej poj ntsuam tsis tau noj, tseem muab nrauj ces lawv yuav kiag. Yuav tag los koj puas tau, koj twb nrog peb cov phooj ywg tham peb cov txiv peb koj tsis ua kiag no. Kuv tsis tau nrauj mas, kuv tsis tau nrauj mas tsis tham yom, nrauj ces tham no. Tus txiv tus tham. Tsis tau li os, cov me nyuam ntxhais xab maim no nws qhuav loj ces noj tej cov qhov laus ces cov poj nrauj poj ntsuam ib yam li cov nkauj laug tsawv ces yeej nrhiav tsis tau noj li os. Kav tsij lam ua siab ntev, kuv nej cov yog thaub xwb. Yog tig tau los mas ntshe kuv tseem qab tig mus kuv yog thaub kuv twb tsis nrauj os. Xav tias nyob los lwj siab thaum ua kiag hluas nkauj li nej ces yuav kaj siab tshaj. Ua kiag hluas nkauj li peb, ua kiag hluas nkauj yam nej ntshe lawv hais tus twg tus hais lus zoo yus. Tsis mas, hluas nkauj nej mas yus mob kiag xwb mas lawv tuaj coj saib coob. Xav ua yus kev os. Hluas nkauj ne, ho koj tsis nyiam xav tias mus me na. Mus me mas, mus me hluas nkauj mas. Lawv tsis saib no tib si, poj nrauj xav tias xab maim no poj nrauj muaj nqis tshaj tsis. Kuv hais nej na, thaum nyuam qhuav nrauj los na, thaum nyuam qhuav nrauj los lawv kuj tuaj tuaj mas, tab sis mas ib sij muaj ib phaum poj nrauj los ib sij muaj ib phaum poj nrauj los ces lawv ib sij mus tus tshiab, lawv ib sij mus tus tshiab ces yus tus qub ces lawv tsis nplaum yus phoom na. Nkawd twb nrhiav noj nyuj no yog. Qhov no nkawd, qhov no nkawd nyuam qhuav 15 xyoo na twb nrhiav noj nyuj na, es lawv mus noj cov 12 thiab 10 nyuaj li os, nkawd tsij ua nej cov yug mus me li ntawd ces kuv lam mus kuv tus muab kuv ncaws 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 thiab muab kuv ntaus kuv teb no, ntshav li. Kuv niam kuv muab ntaus ntau zaus tseem nyoog kuv. Ntaus ntau zaus yom. Kuv tus kuv tsis ntaus kuv tsis ncaws kuv muab nqa ncej tsho. Nej cov txiv yawg txiv tsis laij ces zoo. Lawv muab kuv ntaus ntaus kuv teb no ntsoog tag li. Koj tsij pov na, kuv hais nej na, dav thiab Muab, kuv hais nej na, koj tsij mus pov, txhob muab ntaus txhob muab ncaws lawm, yuav tsum cem thiab, yuav tsum cem thiab nplawm na. Muab pas nplawm xwb. Kuv li kuv tus nws ntaus ntaus kuv los kav liam, kuv tsis ntaus nws, kuv hlub hlub nws. Ces zoo li cas los kav liam, ho yog yus nrauj txiv ces txhob nrauj kiag li. Nej puas paub tias xab maim no poj nrauj poj ntsuam muaj coob coob, ib sij los ib phaum ib sij los ib phaum xwb na. Cov phaum qub ces yam tej dab tsi lawv yeej tsis saib li na. Ntaus ntaus kuv los txhob mus ib tug los kuv tsis muab kuv tsis ntaus, ntawd ces yus hlub. Txhob ntaus, tej nrauj mus ces nej nrauj kiag yav tom wb tsis muaj txiv wb yuav kiag. Yog, yog tus zoo npaum ntawd na, yuav no. Yog na, nej puas paub hais tias kuv na, no ib ntus no kuv tsis tshua xav tuaj tsev na, poj nrauj poj ntsuam ib sij los ib phaum tuaj. Tsis muaj tus tham thiab los yuav tsum xav dag li peb no pob. Koj paub tias ib ntus no poj nrauj poj ntsuam ib sij los ib phaum xwb, peb cov phaum qub no ces twb tsis tau noj li, tag kam npaj cai tu cev thiab tag kam npaj cai hnav hab ncaws tshiab os. Thiab yus los tseem muaj niag txiv nrauj thiab twb tsis muaj neeg mus khwv nyiaj yuav hab ncaws yus hnav thiab ne. Ces pab los khwv nyiaj qub no xwb mog. Tsis ua siab ntev os. Ces lwm hnub tsis muaj txiv los khwv nyiaj nej yuav hab ncaws hnav ces mas tsis nrauj. Yus muaj txiv kiag yus twb tseem hnav koj lab nyob no yus tseem ntuag tag no. Zoo li cas los thaum twg yuav nrauj. Zoo zog yom, tshiab zog no, hnav twb ntuag tag mus no. Tsis mus yog tseem nrauj txiv kiag.